Ia totoka na kena ya na Viti FM 92.2 na FM. Kemica qai kaci tu ga na wase ni gauna ni vakacabe siga ni sa vakacabe 5 na miniti me 9 na kaloko. Ia, kalougata ni da mai tiko vata na noda vulagi ena mataka vinaka nikua. Na ivakalesilesi ni matatimi ni Drua mai tiko vata kei keda ena mataka edai, na head of sales, me na vakamacalataki kemuni mada, ni vakamacalataki kemuni mada, ni yadra vinaka. Yadra vinaka, Ubi, o na yacaqu o Josefa Vanoca, au cauravou ni Cakaudrove. Sa dina. Au vasu i Suva, Suva. Au vasu i Nadrau i Navosa. Right. Na vuku ni qito ni Drua ena siga ni mataka vakarau tiko kina ena lewe ni vanua taucoko sara. The Drua vata kei na matatimi ni Brumbies, timi rogo levu, se bera vakadua ni vakadruka na matatimi ni Brumbies na matatimi ni Drua. Vakacava mada na history ya, na kena motivate taki iratou tiko na cauravou me yacova na siga nikua? E, keitou sa qito vata kei iratou, sa sotavi iratou na Brumbies vava. Right. Keitou lusi na veigauna kece keitou sota kina. Io, 200 neitou sota keitou voleka sara ni wini. Io. Io, qo na matai ni gauna me ratou lako mai Viti. Donu vinaka. Keda kila vinaka ni ratou na cauravou ni ratou dau qito i matai ira na lewe ni vanua. Crowd, io. Dau duatani nodratou Donu vinaka, donu vinaka. Qo tale ga na matai ni gauna. Right. Me yaco na round one i Viti. Right. Veigauna kece keitou dau lako tiko i tai. Donu vinaka. Qai dau lako mai Viti na round three se round four. Donu vinaka sara. Matai tale ga ni gauna me keitou lako sara mai Suva. Right. Na vale sara, Obi, matai ni nomudou home game ena season qo. Vakacava sara mada na kena bibi, na kena tekivutaki na qito qo ena siga ni mataka, vakabibi vei iratou na, vei ira na fans ena noda vanua, ena kena, na nomudou vakavakarau tiko ni matai ni nomudou qito ena matadratou na nomuni dau ni veitokoni. E dua na ka bibi vei keitou ratou na dau ni veitokoni. Dina sara. La keda dau kila kece na, dau tukuna tu ga o Clark, let the crowd tell the story. Right. Ena kedratou bibi. Ratou na cauravou dau vakila sara vale, dau duatani nodratou qito. Right. Gauna dau, me ra dau rogoci ira kina na lewe ni vanua. Right. Me ra veitokoni. Au na vakauqeti kemuni kece ni yaco ni vakalelevu. Right. Ena siga ni mataka. Siga ni mataka. Okay, dua na ka gadrevi me na veisautaki, some key changes, ena gadrevi me na vakavinakataki mai na gauna ni tereni, se na off season, me rawa ni vakavinakataki na yabaki qo ena vuku ni vakavakarau ni matatimi ni Drua. Dua na ka vou a laurai vei iratou na cauravou, na, keitou a caka trial i Lautoka, keitou a sota kei iratou na RFC LA. Sa dina. So ra tale ga ratou na cauravou, ratou vakaitavi na Coral Coast Sevens. Right. Dua na ka vou qo, keda kila kece sa dua na coach vou, right, Glenn Jackson. Donu vinaka. Nona gauna ko a qito tale ga. Ratou coach mai na Brumbies, rau dua na gauna rau a qito vata. Right. Ia. Rau a fly half tale ga, qo rau sa mai rau veisisivi tu na coaching box. Rau sa vaka me dua tiko ni sa na qo, dua tiko ni sa na dua. Kena ibalebale, da na vakavakarau vinaka, ratou sa na cakava tiko na noda cauravou. Na structure ni qito, na sort, ratou na timi ni Brumbies, e kaukaua sara tiko na nodratou set piece. Me vaka da sarava ena vuqa na vica na yabaki sa oti. Ia, na vakacava na vei area eso, specific areas, ena focus tiko kina na matatimi ni Drua me counter-taka na kaukauwa e tiko mai vei Brumbies? Dua tale ga na ka vou au raica ni ratou na veivakavulici sa dua neitou forwards coach. Right. Sa dua na attack coach kei na defense coach. Sa dina. Levu vei ratou a head coach mai na ratou gauna. O Jack, qo sa qai mai tu na gauna me ko head coach kina. Sa dina. Ko sa qai dreta mai na ratou kila ka o ratou qo. Right. Me vakaukauwataka na ka ko veivakavulicitaka vei ratou na cauravou, e. Dua na ka tale ga keitou raica vei iratou na cauravou, dua na ka na tuvaki ni gauna-dratou. Kena, au sega ni kila kena vosa vakaViti, but they're leaner. Right. They look fitter. Right. Vaka vei iratou na saga me ratou vakacicivaki iratou na Brumbies qo, me ratou mai sotava mada na katakata i Suva. Donu vinaka. Na rai Suva, me ratou kila ni duidui o Suva. Me ratou na qai sotava tale ga vata kei na kena kaila, e? Kena kaila. O Jessica Obi, na nomu message vei ira kece sara na dau ni veitokoni ena siga ni mataka, ena vuku ni qito levu namaki tiko na nodra sota na matatimi ni Drua kei na matatimi ni Brumbies ni vo 25 na miniti me vaka na yakavi. Au via vakauqeti kemuni kece ga ni gole yani valelevu na HFC Stadium. Right. Kevaka kemuni via voli tikiti tiko, ia, ni rawa ni lako na neitou website online, buy online, right, se gole i Jacks of Fiji, Shop and Save, Prouds kei Damoda. Right. Na ka tale ga nikua. Right. Kevaka o ni tiko i na tauni o Suva, ni gole na tolu ki na va ena Vodafone Triangle. Right. Na tiko kina o Celestino Ravataumada kei Meli Derenalagi kei ratou na timi ni Vodafone. Right. Na kevaka dou calata ya, dou gole ni Jacks of Fiji, Damodar. Right. Na tiko kina o Motikai Mari vata kei Emosi Tuqiri. Dou kauta yani nomuni merch, kevaka ni vinakata me ni sign-taka, ni veitaba vata kei iratou na cauravou. Right. Nomuni gauna sara ga na yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara Ubi, Head of Sales and matatimi ni Soya Saving Fijian Drua, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna ena Viti FM ena mataka ni vakacegu siga edaidai. Sa tarai tale ga na winner vei rau, ratou sa mai qaqa ena siga nikua, ena vuku ni tikite vakarautaki. Lewe tolu na lewe ni vanua, ratou sa mai qaqa kina. Ratou sa mai qaqa o Lavenia Wati Melo Kibau. Right. Vosota. Io. Uli, o Samuela, baleta ni vaka vei au e raica tiko mai na qase qo. E wale beka tiko na vanua. Qase mai Raiwaqa. Cega, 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 cega. E, cala. Okay. Ceva, ceva. O, dua tale, dua tale. Io, dua tale. Io, mai. Vakacacani kemuni na matailoilo ni Drua sa coba tu qo. Io, da vakavinavinaka tiko vua na Head of Sales ni kauta tale tu ga mai o koya na matailoilo me keitou mai